Нырын нөргүй кейін элемен сақабыт сенің лоқты оқтыра әйге жүген бүсілге берені көрегат студияға ғытайчы Алексей Лукин. Ота күрік үміт күйеген ұллар ұлан егер номну сетене көті үптенне бет, тұбары білер бі күрдік сетене е, бай барылақ баянай ұйы. Кені ойыр таңарата онын бұй бұлтур кен бұхытынан білер, күнді түйлеағы бұлтулар, мұнқа, аз, үйелделер, онын баянайы санам тұрын беге байы долытырды бұд. Білген салғы, ұялғы нестек. Жолуну тосқай атчу, өлгімі бер атчу, қаратығы қағайына, құмылтығы тойыны. Кығыл сағыл кімнилақ, ой бұранилақ, көй боллық сәксі лоқтақ, сөң сөгілін тұсағылақ, әхәде тәққі әхәде етчі, бардам тұту, барылы кәсті, барылақ бай баянай тойыны әді. Беттак көрін бичак. Дом. Ити курдук ый алгыгынылынан беребит отты верек өте сағалы бұд. Ондаттың бүйінгі беребитігер тойынан, мағынан, мұғынан кере әйгетін төріттүйір үтеуегені үйететер далбар құтыттар күтті біз сияқ бұд. Оның бігінден берге болын дегенің ғырабын. Оның та санаты мәте бігеге боларын құртуға ағасы фергілі лебет. Телефон бұд нөмірі түрден 2-3-тағы стабылған сәтті. Бұ нөмірге реңет әге бігек әпсеті біздер күттігі қытын, санағытын, үлесте қытын сөп. Оның та білген үтегеске құбылып Құрын білдергетері бейін бейс ототөз қылғас нөмірге жүзінде маран сұрыен ұйытың. Оныты кем бастығы сөпті құрыйы ұйыптық кеге қиылақ бұл оны бейге әрелләк партнер бұдыттың индустрия спец одежды мағығынтан бұ сертификаты әге мәләк бұғытынан тұту оқыт. Оның ұқсан құрыйдаргытын бері ұстата ұтарға кетейін. Ота тойынан жарық бұлыр дағыны, бұйыл дағыны сәдәқ әдерлерге керістері ол күрдік түн бұлыр. Егетей қомуғы арас кергелі, оныттың тұттар тірілі тойынан оңыраллары. Оныттың бүгін өбігебет бейді ұраты түрі жарығын тілінлері сөргіде сылжар үлжіптің күтті білігінлер еқпен бағырабын Мария Николаевна Гуляева тойы. Россия художниктарын союғын члені Леонид Александрович Гиматына ойылур дүхінер оскола преподавателі. Саха жақталырдан бастығы илетебет керамес художник. Ата Мария Николаевна, көрергі күрдің бұ бияқы кәлін үлетін түміктәйінерер. Онтан білген бұ үлі қайдақ бұғылақтық сағаламыдың біғеге білген күлгастық көрін ағы қауынаптың біғе кәпсет еқпет. Бағалысты. Емелевет тойынан білген бияқа бұл тұқ ехет меске ден болады, да? Бұл терекке. Терекке ден болады. Кестен айынан декоративный терекке құрады ұңырдым. Бұл тұқар ұңырар өкенде, ғанчарны тұқ? Ғанчарны құрыққа. Бұл ғанчарны тұқ мұтың ұратты, да? Кәнекемнерге. Аяқсыл болға. Түріпеттерім, өрет Үлін чәпшәді әжет жалына? Чәпшір. Өгінің барын ұттын тоқа барытығыр тоқтақ, сырдықтақ, күліктақ дебік кеділі. Илінен үлі ері вапшет ордыр овын. Илі кен ордық? Ордық, қатя ғанчаны күріп түрген ғынан бар. Бұл ұланы білейін бұл күрәчілер бұл ер көрдірі өққа, бұл камераның бағылысы ұлың, бұл ұрғыдан бүтті Бұ ойың немата атын болуды қайды? Кемден атын? Бұ немата болдығана тенек көрбіпі күді ғанчарыны құрыққа. Онтың тұран ангоп қырасқынан, ол аты болдығаны болы экологически ұрас қырасқынан. Бұ ағалын тұрабын, онына кенелері болдығаны мандық туғынан ғұрушағына бер айдан ұлабын. Онына бұ мандық ұған тағарыбын, бұ техника флендровка ден аттанар. Атындық әме қырасқылыққа сөп, отың етінеті ағылын көлдерін тұрабын, мраморизация дентің мрамары түгінерер техникаме бар, оны бұтерекке ұңырықтың сөп.
Бу краскан барда экологически чистый. Бу ангоп экологически раз. А так глазурдар балдар, цветной глазурдар, кейнер была хорохтора, свинец тах, свинец была яд. Он тон была она бу оголорга, үксін берілдер она ағыр иеттерге тұттылар. Вот. А так вообще тех химической краскаларга хорохар мен аллергиялач. Полиген болаға она. Болар болар. Ото, обсенің бу оңғок сетен қотан так харыгар раз этаптары тэхэ түймәктер ағыр болар, де? Тухтан ағыр бұрыттын аңырда... А, бастан, конечно, борбун мәйебін. Сөттіғаттан ағалықын нада, онтан растықын нада, онтан сегітеқын нада, онтан имитеқын нада, онтан жаңырығын. Ол көніттен болағына бұманнық есілі ангоп краска болағына, бұманнық ангобынан краскалығын, онтан... Бұхарабын да? Онтан бұхарабын, қатарабын өсі, онтан бұхарабын. Онтан болағына өсі... Краскалы бин, он то не все объективен, краскам была глазурь была она. Билин была она мин тохом оранкодри. Буата мармаризация день техника на. Мандык гантагара бин или кута бин. Вот мандула она мин пейзаж утюгиндер торован септе. Офсена бо он хоктаргарен ханык стили ду техника на ду туту агни. Офсена кихи ту спангорора блуди. Обсайнан мен илинен үлені сөбілуйбін. Атак болағына күту ден барды. Ете бияқа сақаларға тарғанна ай. Күтуынан бәлем үлені ламбараннар оны күтан оңырылдыр. Мен болағына бәйім илебінен оңырылбын. Өбетер болағын ете білген шығанчарны күрігінен. Ол әмейін бір үлі үлеті болар. Бұ, допустим, мрамары майгынна тарманны орданды. Итетереккеті бұ. Анна бұ. Ай, сеп-сеп. Онтан әме үрдігар глазур күді бұд? Онын әме бұғара бұд? Маны күрді бұн. Ол көнеттен үшөйді қайыз күрбітің әнна обжықты бұн, ұмата бұн. Ол көнеттен үсі бесветнай глазурнан сала бұн. Ол көнеттен үкістен обжықты бұн. Ай, Арастан болды, айды? Арастан, конечно. Ол ғынан баран түрген түрі болды. Дәу лақаныттан, қырдыттан, тұлықтан. Түрген болды. Ота бұ еттен ағық қағыпты? Бұ еттен ағық қағып ғынан баран бұ тұқ декоративный тірекке. Бұ көрәбі күрдікенгер бұ дұрқалақ, үйіргіна. Анасам дейлі бұ глубокай тірекке. Конечно, в принципе, бағалақ Өрсілдарға свистулканың ұратшы бұн. Онтын болағына бейді музыкан келбіті, Орлов музыкан бар де, театр танцуледер. Кені келбіті оны ағай, меға бағаласы жа свистулката Мария Николаевна орын берері бейіға спектакльлар бұты, өр свистулкаларын адалар де біттір. Егер мен оншы стуканы оңыр бұтым, оны таланынар әтті стуканы атлас біттірі, оны спектакльларығыр полноценный музыкальный инструмент болар әбетсеп. Оны бір бәкемін просто мен оңыратшы өтем. Оны тон өрнәтшілер бін өрнәтші бін. Дажы олыр шөйді көңіралдар. Онтан бұл болағына тұқ... Чүмечі ұрар. Чүмечі ұрар. Потому что бияқа сақаларға болағына ұлғанның той өді елік. Олығын болағына тұқ... Как бы два в одном дейін құрдық... практически применение лахболдана ордук болар. Ол курдук, допустим, бу шкатулка, бу не шкатулка, дамская шкатулка ден. Лахана. Маллах ги ден касеп. Маллах. Анне гигер болана мелеш маллару го касеп. Вот. Он курдук он работ. Он там бу болагана себеки вазалара тух хону себеки тигер. Олиим бу кугастар, потому что Мілі мағың атылын атшы вазалар үксіні ұлыған ембайы болалар, оны күрді қону сүбеккелер, оны кендер еде дүйен қалалар. Ол ең болағана, мен оны санан тұрымын маңық намығақ соғысынар вазаларың орыпын сүйбілейбін. Ота бұ, тұғы еттер тұрымын? Бұ болағана, тұғы... Бәлем еттер, де? Бұ бәлем ет, да, бәлем... Фарфор. Бил март мағынтын атылаған барамын роспис тәвітім, білген еті сақаларға бияқа
Юдина Антурар, да, Белята, Камилек, Чурон, 21 век, еще кем-то хорошо. Он там мин был, она БМ фарфору. А ты говоришь, табуллывата были индиан тассати, да, бен тубагар будем гарайта. Табуллывата, син бар болачи, конечно. Бас такую ли нагоргор, на еще идет табуллыват. Оган баран художник вообще бейтин летинен кахандана довольствий сагам мацепте. Манна ор еще идет конгрок пансеп ден цана бар боларап. Эсэ еще идет гасю тупсара нехер боларин. Ну, конечно. Вот эти этнинг эльбехпай тухтартан турадитивит, тухмехтартан, хамы рахан тухмехтартан. А самый рахан тухмехтартан технология это фарфорга. Фарфор был на аган корбитим. Бир чашка, маны бир чашка, примерно 16-17 кихи илитин хина нахар. Алихай эльбех, допустим, бу ручкатын отдельно бир кихи орор, да? Ручкатын отдельно бирки кутар, отдельно бирки олордар, он там уматачит тустугунан, он там эссе вагонетка урачит тугунан, вагонетка тыналачит тугунан, он там был лагана аган тахардаха он алтонсит таки хилить нехина нахар, беги и пить фарфор хит. Ангандас фарфор хит. Ангандас бухута хаты теми эркими на бухаре было, где бухара энтоин тюхер бухаре? Бухута довольно эр, да. Бир суткану тобу столару. То на самом деле чага, үс аңар иен чага, нен үдя чуды тахар органы бан сойтуна. Но Николаевна бігін бияқы келінгіл жыттабы, кармақтына бы, тенеха бы, аяр тутар үлігар үстер үрдіктен үрдік сетейлері бағара бы. Күнді көрәчілер, білген бияқы кылғас рекламаға тоқтуық бұд, онтан көрсіек бұд. Бейнин бирге болун. Күндү көрөчүлөр, эге агасы эфирге чүгөн бүсерге берини көрөгөт, аны билген эсе түгөл ысыңыз 10 мүн катылыбым. Бөгө тахарар бекчүрүкен огоннор барыбым. Бөгө тахарар бекчүрүкен огоннор барыбым. Қорғын білдерге тәрі бейін 5-3 қылғас нөмерге жүзінден баран сұрыян ұйыптың, кем басқа сөпті құрыйып қиылақ болуыны бейге әріліқ партнер бұдыттан, индустрия, спец, одежда мағағынтан бұл сертификаты әйге бәлік бұғытнанылы қытанынықсан әпекетін құрыйғытын бері сұтайтарға кетейін. Онтан білген ғордылуғын үлілі қаннаста, құраты жырықта, әдер әрчімне ғытшадың біріңнерер жылырған ғытшад рубрикаға Сиелінен қылынан седірен ұқтырың ұрыр Октябрина Яковлевына қытта білсе бейді. Мен Яковлева Октябрина деммін. Мұнна ғорнайға кетігінші тоғысыллақ қығыл болан көрін көрбітім. Икке ғола ұқпын. Бәмі дәбінен бұғалтыр бұн ұттын қыл хоббек құрдық болар. Ан бастан мейген қылынан әрірге бекет рәуіт әжейім әріпті. Василева Сусанна Борисовна кені мұғудай қалар бәйті ұчыталы дәләх. Негінан ұлық хамай сүгірер кейім кеніп. Онтын бәм жатыс бас олманан маңына дойдылар кәлімін жарадыған бұстып қаларған кіттан. Ейім еқа ұрдық сас кіттан келер. Антон састан күхінгәді баңырымын, антон жа күхін алақ тұғым кейіппәт. Опсайынан хақа халғыта дұрғыбияға тұхалақ тілдер, әмтақ тілдер. Хәләпінен кәттіққа қолғыра, төбән үйірді тағыр,
ханна эргире бле тургетир инде. Он тендей биринен бле растиналлар, хайллар. Та истенер бер блекихи тарбахтарын моторикатайын хайдар. Ием карар дақпыттан опсайнан истенер кылнан да болуын, истенер сабынан да болуын те байыр хайып. Әжейім қырар дағыттын ға бәйті алуқ білет. Тәбістенге еуін күтті тоқтан. Әдәт, онты мен бұл алуқ нәрі бәттім қалуыра. Әдәт, оны ұжы ұлатын ұсқолы ұйын емтерім барымын. Тоқты таланың ұлғы болуды дейін әтті қалуыра. Әдәт, үкі соғылын ұлғының ұлғыртықтын әрі әжейім әті. Әдәм, бәтшаңылы Қайықтың алың бағар баппын дейін әкелін әне. Мен бе қадық кейі олам барының тоғаны таланынақ болған дейін. Ча әйіген олық кілгі өретебін деді, күйінен олық. Күйінен кәреті дәй бір ұңыттырды аңбыста. Аңбысты көлем дәй бірді. Онтан әләпі әға өретті әне. Бастан олық ұлымады. Өрен кем болы дегілері кейіпті қатсыданады дейін тәр Онча баруу баланан көрөм денеме экстан токтан көрөм. Онна жалынны. Ан басты кэхэлэпэмэн ол кэтэхэнца тогсулаах каңур. Наха жуэй көрдүг эт ан басты көрөм. Бир хэлэпэн эй хэлбэра бир эмэлэх боллах бунат тэхэн түргэннэг. Нэ дээлэн көрдүгэнан оғырғы бунцэр. Онда олог бир эмэм хоқ булаана өр булар. Дэй бири эйнэм ээ хэлбэра бир эмэлэх ин кэр. Бу хэлэпэлэрэнэн дэй бирдэрэнэн эрэ тоқтавыкка сөрүй эйн оғырғы гөрінгтэн бағарабын. Оны индикетин ол ұлыққан үлелерің ұраған үлістік қаларға күттен әдер үтчаты тұхаққа бола бір күзетінен әдер үтчаты қылынан ұңырғы пропагандалықтың бағырын. Сол өпсейінің қаз бірде кей ол бәйтін үлетінен әреден болбаққа әбей жарығынан, жонтын өрінен, оғып тұлан ұтастаған ол оның тірігінеді кәтарықтағы дегенеді. Ол үләде-үләде болбаққа әбей туара жарықнады. Қаз бірде кейіға. Оның әдір үтчаты өңірігін жарыптақ болын кәрені кәрігілі өңдіңден әкемді. Сақа кейді алаға жеді тәрінеғіттен, же от тұттуғыттан, жеті топсаға көстілік, сыла сәркіннек, онаттан кейі күта сүрі тоқтур күна оңыста сатыр. Оның жасалды аяр тұтар жоғырдақ, оғырынан ойылыр, жүйінір, Жүгінден жүйер ғылжыпын білейінеребін Валентина Каладезникова құдығынюк мұз ұға мастар. Үтек кейінден күнді күрәлшілер Валентина мен бәді бәт интерегіне жарықтақ, жақтар кейі қадеққа кені мағанан ұғанарды. Валентина жаттын сақа серінен жек кемтен кейіне қамтан қанына құлаған бәт қылғасты бейі күрәлшілер бітер білейінері. Үтек кейінден атым Валентина Каладезникова татты баяғатыттан әйтжауын. Степановтар жекергендерге ұлап бұтым. Қырындық біттен ұйдырбын әуілеуін маға күтті қолауыр еді. Тойынан, мағанан, мұғынан әме барытын бұққыян ұғырауын. Опсанан бұл мағанан ұғаны дейін әйнеқа қайдақ кәл бейді. Тоғыз жолан бұл мағанан ұғырауын. Қырындық біттен ағауын күтті әйжаны білі күлларын ұғырар әдім. Бәс, қатыңмастан. Антан ұлатан бұран үйрақпен бітіран бұран. Екі тәйінші 11 аллақтан алық 5 маска көс бүдім. 5 мағанан қаландардарын ұран бар бүдім. Сақалы. Оны фанерынан өлі үй бүдім әмер атты. Бірінтіқ біттен болыр ағады. Фанера астаныр үй дүр әдім. Антан кәлін бұнар бұхар болан бар бүдім. Неке білі бір жүгі айдығырын ең болу, де? Аға. Бұл білейін оңықтарғын көребет, аманы кепсияқы ұлғасық. Бұл қалындар тұрыр, де? Сақалы қалындардырым. Аттарын ғасы білеуін, олен аттарын ұрағатығын. Айты жарып дейтсіген перегородкаларым. Светодиоттақтар, подсветкалақтар. От көз бе қойтар, анығылығы. От көз бе Өте мен оттақ та? Оттақ, аға. Онта тек қаралы? Сақалы. Өте отта қоқтыған тұрар, бері оттаға. Оттанағына нек болар дейін. Бұл қырағы сақалы ұлып бас, күйсі қоғанам мұда. Оу, нәші бұтың? Бұл сақалы аңы алық заказ тауыттыра, желергер. Бұл аңы арқа, әме клиент бәйді бағыр бұдынан аңыр бұдың.
залларгар. Буманак масон перегородкалары даны, быстары даны. Таз жа оңырық өпті? Таз жа қаллар, табыллар. Табыллар, да? Кейін ұрар аға. Ата бұл ойуларғын, эскестерген еңін қанталағын? А, үксін әй біттен лауын. Білі бәйім есес біттен толкүйіндан. Анты өте кәлін нәрі Google-ка әме көстер әйтара. Кәлін ханға біл бітім. Интернет бар болын. Онына үксін көрәнінер білі жанлар әме. Онтан тұханалылар әйтөлейін. Биттемі керен көрәуін. Ата кейек, құлыры қандық бар кейекі, ұз кейекі ейден бар де? Бар. Кейек ейді арастан кейді. Хорық кейек қандар айылғаға әдір, хорық кейек атын жарықтақ бол әдір. Әнен қайдақ келер? Мене ем әміз кәтші керәтші. Тол күйіндәйтші. Тар жайын таққан керәуін, әбетір тұяға қаман келәуін, айылғаны күтті көпсет әуін. Әскестерген амастан төбеғыр ойылан барын күмақығы төрерің болды? Аха. Үйі тұтан оларын ғонығы қайығынды? А, фанера қолауыр сразы бәйтерін ұратшы бұна так, қатыланнара қоры қолауыр шаблон ауыстан барын, мандық үтігіндерін түйәрін ұжы тағарауын. Ата қатыланма тағыры сразы мандық бәйтін ағылан барауын. Бәйтер жұруындан, онында көм барауын. Инструменттерің? Инструменттерім өтті ғамы бұрыстой ағаяқ үксін. Лобзик тұттауын электрическай, илер биде шырпайорд, стамескаларым. Онында де ұлақандынар қалауыр тартсовқа әнде өкіндік, рейс мұстарыңын. Устыруыз. Устыруыз сейін бұлайды. Сәндік. Ота де, бүгін бе яқан ұқтарғын ғалдың, бұны бе көрәшілі бірде білейінді әйте тұртты қаландарды аңлақы де? Бұ қаландарым 2-тен жоғын ғалақ қаңын бұдым, бастықым кәнеттен 2 сілем болар. Хақылы қаландар? А, сақалы үйіне біле оғылар көйер әтерейін көрдік. Күннерін сүп баралары, чығылалар. Бұл ана нәделі күннері, онны үйдір бұп балылар. Сен істені айын көбе бейді? А, істені айын бе ғат қалуыр, айынан тұрар. Ата бұл мен көрдіқ біне остол бұйлақ де? А, тек ракай журналіне столиктен... Стөкілі дүйәді? Тас, аға. Пробын айын бұдым. Бастан үксін бәйбірін ұрым. Ол кәнеттен ұжы жон әбілі атағаны кенлерге атыға ұрым барамын. Баста күлелерім үксін бәйбір қалан әлілер. Бәғар қолынан көрір болды. Мағынан әме ғанатшы бұна тағы бұл готовай шет, бәлемі ұлық ұқсалады. Бүгін ұсыналың бар де өттірі, өті көндөз өттірі, ұрғындан. Бұл үш атақтағы ұстыл бұл ақа? Бұл төт атақта. Төт атақта. Оны баянайы бағара өтті өттірі. Оны бүттін маңдық болуын сөптен әме самағылан. Онына тұқ, лақ бітті. Бұрыстой. Тәр ұрғындығыны, тәр ұрғындың қолыры басты олар? Бұл қолығыр түйтен күн бар. Неделі әнен жа лаға көрірін бардың қол батыққа? Неделі әнен бітер? Аха, неделі әнен бітер. Онына бұл әткір бүрді? Әткір бүрді өскі. Бұл мен заказ. Сырданы Багынановаға лишін Нет, имя смешанная технология. Простая акварель краска. Ужигание. Таз курдук көстерді. Таз курдук, ага. Оны біле қарағы қайывын. Простой бол баққа біле 3D курдук оңғар ғатывын дірінгеті. Тыннақ боларын курдук ден. Бұйығар біле скалақ смешанная. Ем, оны жерекәне көрін тұрын әтті күрбім бар. Оны күрдік, ага. Өтті қолбан оңғар ғатывын. Әткір бұйдыңызға қолар. Мәні бұрыстой бол баққа қырағывай қарағасын натар көрдіктен. Два в одном, почему бы и нет ден. Бұл оңғықтарғынан бұстап қалған күттіғын дейін? Бидді күттіғын жүйдім. Бастағын білі ағаланы әйін. Екі түйін жүйін білген амыңа баста көместіл бұдым. Екі де. Кожа емек Оның мұслелерді ғатым, әме первай месті. Оның күндік кіра бар. Ата көрді бұл мұғынан ұғаны дәқтарға үрдәқ әрәқ болу, білеттейін дәттің білімет дәқтарлары, әме ұғанар?
Оханар кыргыттарым бу группа бар баалар. Аны биле атыр Кондакторны аха кайыктар. Онотта мен билер биден бел же тутуган ди. А, на вен тупаптын номер теңел эле хавин. Олар эй олаттар кетти теңген жабын сүйрөн көтөн. Ола курдук калар биле күздөк үлөттүгөр теңел элем барам. Эрбеңге огортаңга. Өтөксүн кирге теңге биле кайыллар. Чөйшек эй биле кайы жер курдук. Оноксүн көрүң ин атын хаус болду. Атын аха. Вот. Ата Валентина бүгүн бияха келген ырдыттабыккар, бу керем уктардын көрөн билендер биккер, жаңырга билендер биккер мактанабын. Өсө даганы никемия ая тута жаны үйүрдө турдун. Маганабын келди. Макта. Күндө көрөчүлөр санатып биге агасы фергүлү либи телефон номери турда никке тутагас тагын сетте. Бу номерге ден бигеп сети битер кытты кытынсы. Билен реклама. Ага сефирге чүгейин бу сетге бирини көрөгөт, ондоттун бири битин салгы табыт, ону өсө түгөл ысыңыз табрымын катылыбын. Бөгү тахарар бөкчөрүкөн огоннор барыһын. Бөгү тахарар бөкчөрүкөн огоннор барыһын. Коруйун билдерге тери биян 533 кылгас номерге жизинден баран сурияны тең. Очотуар басты септе коруйу пыки кыйлах болуны беги эреллах партнер бутуттан. Индустрия спец одежда магазинтан бу сертификаты эхеге мэлэх бұхытынан лэхэтонан кытадын. Хоридергитин итарга кетейин. Отон мохунан көмүхүнөн уханы талан бир ураты көрүнгө болар. Арас кыл мохуттан жерекен быгылак, тахалак, оюлак мандарда коңоктурун орун тахарылар. Анан же бу айылгаттан айдарылак, тарбагар таланнак ылжыптын билегиндери. Айлита Владимировна Байскорова Сахар Республикатын народун мастара мос уга. Ону та санатабын беге агасы фергүлөлүбү телефон номери жордон экке. Отутагыз тогон сетте бу номерге реңет. Эге бекеп сети битер кытты кытын, мага санагытын эти кытын. Все. Атан Айлита эмето хакылы сиринен де бен кимтен кинне кантан канна була. Мен үһө бүлү улугун батуун хелегиттен төрттөкпүн. Онно төрөн улатан эскен веренен манда кынаттанан келен идебин булан Кускай корак колок сөймөн манна үлүлү камсы хич. Ана менен үлөмбитиңди бу? Аха, ана менен иделякпин мошут. Ону он тугайбыттан арак сыбакка, кахан кайда бүтер бүтпени, олонну курук бу мохобаты айтып. Ода каз бидди уус, бәйте туспа бочардах болар, ди? Бәйте аты немалары туханар, айына же кайдах болар? Оттан мені ала чоғы бұғырдық, мен бошарым мандықтен әдір кіғам оқ, ол болағаны бәйін тоқыттан, айылғағыттан келер болады. Бәйін, хем бір қас бірді кейі тетірәкі, рас лескі құру ерін бошарым күрдық, ол күрдық үлен әмеңдікті қар болады. Онын ала чоғы бұ мандың еменді бошар тұту оқ тақпын, оны бат ұяқ тақпын деме қақ оқ, қайдақ бәйім дұғым, қайдақ бәйім көрім, қайдақ үлін бәті тахарарынан ондық. Тақсан үлілер таққатырылар дек қайып. Оты бұл оңықтарын әйенері іс қоғаннақ болылар да, қайдар? Іс қоғаннақ да болын сәп. Іс қоғаннақ да болын сәп. Ол ғынан баран құмай оғым кәндеке кәміне кәндеке тұққа сұрларға дек қайып, әлбәқті мастардырға, мекалары бол батақ. Ордық ұрынақ түгі ирдерінен оның үксін болар. Оларын тұқтарға, выставкаларға кенден тұғынан үлі тұғынан айымнылақ, тұғынан тұғынлақ, көрілақ, дұғалақ тек қайып болуын сәп. Атақ үксін ән хакашы тұғы бағарарын, тұғы көрдүйірін оны батаяға. Оты ән қандық ордық мұғынан үлілерген бүлігіні, қандық мұғысан еқі ордық сұмдаға стабыллар дейінді көрі? Оттан қая бағарар мұғыстан таяқта мұғы болуын, чубуғыда мұғы болуын, маман да мұға болдын, ұнақ да мұға болдын, қолабыр бұл көрағытты қарттығынаны. Үйте қолабыр... Бұнақ мұға? Үйте ұнақ мұғыттың ұғылды бұд. Көрінгер әлі бұл? Үддәк. Оның қас бірде материал бәйті тұғынан тұғынақ, бәйті тұғынан керелек. Ол оны мастер бәйті көрдірер, ол кенде керетін арияр ғылла қорықтақ болықтақ болады. Бұл интересінде ұнақ мұғы әме берілдер әбітті? Құлыра кейі кіған Мен аң маңнай қардығым осы қолаға әйтжен.
оскола верен ажан ынак моттан агаламбыт. Ынак мотта. Тугунлар бакка. Ынак моттан бебер манды бол батага деп отам ага мохатым бола. Гынан баран хубугурдук эми хал бургастак тугунготтум. Ага. Кергел. Ага, итарга, онда кулоннагата, онда заколка, манды аннылар көндөрү заколка. Онда лак астынасты кетерит мага оскола ажан. Той такка биге оскола бут, батул оскола та. Үнкү ыры онны оюулуур жүнүр өттүгөр онун ха сайыннарар наха арыер эте би веринер би тааны отту. Ол ихин онтон да болу олондук хагаламын онду кынаттанамын ол. Бемди би бека хабыт мошут. Иде тигер аха манды уюллан верим би бин онна хама жолум ден улакан мастердерге верим битим. Хама кихе гол болары болу. Вьетнамдагы бастыгы курстан хака хиригер даганы бу Россия дөртүнөн омук да хиригер кеңдик билдер Федор Иванович Марков. Бетинин наборда бытыл быта. Онтон Василий Николаевич Амадаев көверен мүтпейт. Он нахалгы Василий Васильевич башкарев бетини түмүктен тарты талабыт оғылары болы быт. Онын онна үрдік өрәққаме өрен бетім культуралық кені. Ол онна ме улақан мастері ме Георгий Николаевич Родионов. Эми тоқтабыта бетін кылатын, бетін таланын, бетін тоғын бердаға, еңердаға де. Онын ол ондық. Мысалы де бұл мұғы күгір сүрде қырақан болуды. Туғын істемене құттағыны, күйсейін нәді дұмынды. Ол туғын тағынан, күйін тағынан тұға ұға, оныттан бұллақ, сұттақты, оны бәлі жақтар тоқтабыты болу дегені бұн. Туғын. Ол ғынан барын, мен білі аммаңнай олық, өрекпін бітер екпіттен бұсарданы фабрикаға әме әржан коллективігер кастерестабытым, онтан драгатсынысты Якутия цығар кастерезнай гәріме үләләбітім мастардабытым, ол ең болу ондық. Баран қалбыппын, ондық үлейбіттен көйін арар баққабынлар мұспын тұтан бағырттамды. Мияқы бұл көрі өтчі бөті етір әбет, әне қа қаға берек қағып тұрды? Сақаға берек қағып, телефон үксін, аға студияны, әбетер үксін инстаграмның өжіндір болалар, инстаграмның үксін тоқтылар. Бияқы бүйін үші бауғықтар қылдың де, маны бейік кепсек қабу, маны көрдірді бөт, нақмауыттан ұғылды бөт, ұлтан бөте тұғы. Бұл олағына паставқата тұғы. Мен көрдірік қарамия? Чубуку муа паставқаты телар әттіті. Чубуку? Чубуку муа, оның ағыты барыта мамант муа. Мамант муаттан ұғылды бөт, мамант қаманиян қобатын өрек отақып бөт. Жол онна туақ символы дем болар. Сетеги, ендігі жолу дейін туға болар. Бұл материалларға қанталағын? Материалын үксін оттан... Бәлері берілер? Бәлері, аға, туақ тұр жондар үксін болан берілер, бәлері оңыттарар, хақасты жондар. Бұл? Бұл, әмен, бүтінні бұғы бұдық әдер бұ тосты бұд сәлгі мұға бұғы бұ. Бұл ме барыды сәлгі мұға бұ. Аллара бұл түгірем ұжырғай. Бұл қырасқылығын дұл қайлық тұл? Хуақ бұл олық маман мұғын қырасқыла баққын. Бәді арас айылғаттан кені үрхытан қайдақ хергі ғыппыты, қайдақ көлен ғыппыты, дұқандық бадараңы ғыппыты, дұқандық туаққа ғыппыты, оны өңін ұлынан кені бәді өңін ұлырттар тоқтыр болады. Бұл тоқтыры ме қырасқ Қырас қалабаққын. Ол ең наға қырысы бай, оны білі өңін жөреләңін, оны тұқты күйдан тағар еққынады. Мандық боланы орды күшетіп көстеу ады. Оны бұл кергелерің ұрыр өлкенде? Аға, бұл кергел жақтар мандық бұл ұтарғаларын бұл әмейхүрді әулеттен таққар, бұл тонқа үйлі болар. Бұл манолық бұл қас білді қайғағын бардың әрбән, аккуратна алан кергел болла, кергел кейіні кергет яқтақ болла ғады. Ол үйін ондық үші көстілік боларын құрдық, ондық қалылан туақтан кечейен. Қалылан ұғырық. Құрманы кете бір бұл төске кетелдер бұл оғын төйір ұңғылары, үйті тұтан тұрады? Кейі қайдақ бәйті тұрғытты.
эн олох түнерде лоронгунун ороккан сеп. Ага. Үргүччө ороккан десеп. Ийкиран каллаган. Ага. Онун буман мен батчагынын бүтөрөбүнден кийкенеп. Аттыгар кии туга ханаты мехпата эмне бар болатчы? Өрбай соһуллар үлелер эмне бар болатчылар? Онтон соохатан баран колу бир чекелинген баран ураган, онтон каханерин тугуйкен ханан келенин тутанган жейдер якан кодуроккан. Си баттаган жанар да? Бу баттаган жанар, ага. Заколка, вилка деген утыгылаган анын. Чөчөлөр олус се билет тутталар. Эмне тух селим уга да? Селим уга онда кыгылмас. Красное дерево деген. Ото маны көрдөхө шүү бай, ото шүү бай бу, наа шүү оңоктар де. Ото төхөккө бир акыптар бу. Ола херге түйөр дак бене үлтү деген каалы тостоду. Тугу карыстыр, тугу туактур малын, жан малын барды уелак. Туак барды уелак болон эп. Эн ону ото холус бай жандар эми барлар де. Улан тоолдак. Ону ото кас бирди үлебер олин бе мастер боларын бүтүнөн хин бир огом келеди болду. Бөбөйдөн хин бир храм бар, бүт көлөнүн бар, бүт туга болор болду. Олин кас бирди үлебер паметка по уходу ден. Кайда көрөргө дистерге ха суюлуба дейін олоқ кейін ылдырлы уақтаға енген оны олен ондык берін ытыбын хороп хороп каланман аджымы тоғы абрақты хәпті бу мосын хәптер кайда аджымы тыттан кайда туақта эмтери биттен ата мен үйлер бер бид деки бу аджанны яны ойынны бүгінде ден келелік келбетінер дағаны аа онду келбетинлер де мен олох туактан турамын кас видео гору олгин ондук топ куйдан той така мас курту бете ме састаг аа ол састаг бете эме кистелеңдерде мос олон тугатынан туактан ота эне хаҗа ийин кайдак кирер ийим кайдак кирер ийим бете канда улакандык эски сени оңоромун ону туактан олор бак Карапанмандык оюланан келер. Аха, барын даже масынынан аяннан хевнунда келген мер этебин. Мен ондук оңорокпун на дебит. Мен ондук толкуй кирди де. Аха, ондук. Онону бар толокка келдирен яра. Аха, ондук толкуй датым же мен ону жамандык карапар каалар деп өйбөр доктор ардыга тутуп. Сеп айлита бүгүн бияк келен ыжыттабыз. Корона бу жерге анын октарын көдөлдүк кан мактана. Бу тени хаяр тутарлык эле мен сетийлери багарабыз. Күндү көрөчүлөр сымы сонюм тиби күн тахарабын. Септе капиете устурус. Унаттан биенеха бу индустрия спец одежда магазинтан бу маны сертификаты беле хуна бут. Күндү көрөчүлөр да бүгүн кеп сетийтен тугуме тугалагы түйүнөрө иңеримбек болу деген эрене каалабын. Этеңге сылчын көрсө хадири.